Hvað færðu þér á pítsu? Pepperoni. Fallegasta konan fyrir utan maka? Fyrir utan maka? Ég ætla að fara að segja Íris. Ég ætla að fara að segja þeim maður. Jessica Alba, þegar ég veit það ekki. Hvað heitir hún í Pussycat Dolls? Hún er svolítið mynda. Nicole Scherzinger. Já, hún er rosaleg. Hvað kveikir þér? Hvað er allt gammalt að þú misti sendur þér? Ég veit það ekki, maður ekki 90 án eða eitthvað. Það var seint. Af hverju illa á homma? Við erum ekki illa á homma. Örn er? Hommi. Húðakinn? Ég veit ekki. Latex velið. Latex. Hvað var til þess að þú stofnaði nýtt lið í fjórðu deild? Já, góð spurning. Þetta er raun og verið eitthvað sem er alltaf langt til að gera, það er að þjálfa. Og hérna, þegar ég var að spila sem ungu leikmaður og fór niður í úr, ég var sem sagt byrjaði að spila með Haukum og spilaði upp alla yngri flokka með Haukum og fór sem sagt að hérna í meistaraflokk og þegar ég var komin upp í meistaraflokk að þá tók við mig svona mjög professional umhverfi og góðu þjálfarar og stór hópur. Mjög hérna mjög jafnt lið og erfitt að komast í byrjunlið. Ég á ákveðnum tíma vildi fá spiltíma þannig ég leitaði í neðri deildirnar. Og þegar ég kom niður í neðri deildirnar þá tók ég mig mjög svona unprofessional umhverfi og ég leiði mér aðeins að sletta að hérna það var bara reytur spil og ungi strákar sem að áttu léttilega tilkall í að fá að spila og leiki og koma sér í leikform og verða góðir. Urðu kannski bara á bekknum eða viðskilja í hópnum út af eldri reynsluboltar sem mættu kannski illa æfingar, voru góður, flinkir spilarar, voru með áskrift í liðið. Þannig að hérna, mér fannst þetta svona leiðilegt fyrir strákar sem fengu ekki sitt annað tækifæri og hefðu mikið metna, mættu vel, gerðu vel, vildu almennilegt umhverju, vildu samkeppni, vildu góða æfingar að hérna og fengu verðlaun fyrir að leggja sig fram að þetta væri svona í neðri deildum. Burt séð frá því að ég hef mikinn áhuga á því að þjálfa og mikinn áhuga á því að ná árangri í þjálfunni, þá fannst mér svona sniðut að stofna lið þar sem ég geti boðið upp á bæði virkilega góða þjálfun og sem sagt sýnt öllum, meti menn af verðleikum, gefi mönnum séns fyrir góða mætingasókn, fyrir metnað, fyrir vilja, til dæmis eins og Ingimar sem að hérna hafði kannski ekki mestu getana fyrst, hefur tekið gríðarlegum framförum og hann hefði ekki tekið þessum framförum nema einhver hefði tekið eftir honum og einhver hefði gefið honum sénsinn og þegar hann fékk sénsinn þá fyrir hann sjálfstraust og þegar hann fær sjálfstraust þá fyrir hann betri leikmaður. Í staðins að láta kannski ykkur aðra sem hefur alltaf verið í byrjunarliðinu starta, mæti 50% æfingar, það sem við myndum kalla kóngurinn eða eitthvað slíkt og bara frípassa, það virkar ekki. Þannig að það var svona kannski stór hluti. Hvað hefur komið mest á óvart í sumar? Bara meðbyrjun með liðinu, hvað þetta vatt hratt upp á sig. Og hérna, hvað þetta er orðið í raun og verið stórt. Þetta er fyrsta tímabil okkar og við erum með 300 tæp, 300 stuðningsmenn á síðan okkar Facebook til að mynda er leikni sem við fara upp í pestil núna með 400. Við erum búin að vera í 8 mánuði um það bil og við erum komin með hérna, þetta mikið fjölda stuðningsmennum. Það mættu á 11 leikin hjá okkur 40-50 manns. Á liði sem er búið að vera til nokkra mánuði. Mórallinn, aðsóknin, viljið þess að vera hérna og hérna það komið mest á óvart hvað þetta vatt hratt upp á sig í allar áttir. Já. Vonbrigði sumarsins? Klálega þú. Lélega spurningar og þetta er bara eins og þetta mun að vera allt sumar. Þetta er bara allt sem þú getur. Nei, hérna vonbrigði sumarsins. Þetta er rosalega erfið spurning og ástæðan fyrir þetta er erfið spurning og því að það er mjög erfitt að finna upp vonbrigði. Og hérna, ég var ekki fyrir neinum vonbrigðum.
Ég auðvitað hefði maður vilja í draumunum mínum sem ég vissi alveg að væri úr og maður dreymir, maður hefur alltaf drauma og ég vissi alveg að hérna að mínir draumar væru úst, umspil og svo framvegis. En það voru enga veginn, það kröfur og það var enga veginn sá raunveruleiki sem ég gerði ráð fyrir og ætlast til að einu neinu og í raun og veru erum við með bara að fá þessi stig sem við fengum er bara framarvonum og hérna og þá okkar sem eru komnir sem dæmi má nefna Hassan Sonsson sem er fann að sækja hjá okkur með þrjá hérna landsleiki á baki þannig að Örninn er búin að dreifa sig og fréttast allar enn til Egyptalands sem er náttúrulega magnað. Portugalskur þjálfari úr hérna Sporting Lissabon Akademinu er búin að sækja starf hjá okkur. Þetta er eitthvað sem að hérna fljóta vind upp á sig þannig að hérna já. Þú hlær svo mikið að ég hérna datt út. Hvað Það að klippa þetta til. Já, hvers? hver var spurningin? Já, við klippum, þú ert bara búin að svara þessu, við klippum þetta til. Leikmaður sem hefur komið þér mest á óvart? Eins og ég nefndi á hann, þá hefur hérna, þá er Ingimar komið gríðarlega óvart. Hann kom mér bara virkilega óvart. Og þú meina þá væntanlega á pósitífan nátt? Já. Ekki neikvægt? Nei, alls. Nei. Það er, ég myndi segja að Ingimar hafi komið með mest á óvart. Þegar þú spyrir mig hvort einhver hefur komið á óvart, þá var það virkilega eitthvað sem ég bjóst ekki við á aðalega. Og ég bjóst ekki við að Ingimar myndi, ég bjóst við að hann væri með hugafari í þetta, en ég bjóst ekki við að hann myndi ná svo langt á svona stuttum tíma, en það voru fleiri menn sem komið á óvart. En hjá þeim leikmönnum bjóst ég alveg við hluti, þannig að það getur ekki beint flokkaði sem að komið þannig óvart. 13 stig í hús, ertu ánægður með stigasöfnunina í sumar? Virkilega, bara mjög, mjög sáttur. Þetta er í raun og veru eitthvað sem ég hefði tekið, eitthvað hefði búið með í byrjun, klálega. Ég held að margir gerir sér ekki grein fyrir því hvað það er erfitt að ná að smala saman liði og fá svona stuttan undirbúning og vera með svona óreint lið. Þetta tekur bara lengri tíma þannig að 13 stig er signal það að við erum á virkilega góður leið. Það er alveg klart. Sætasti sigur sumarsins? Ætli, hann er, það er kannski... Þó svo, ég ætla að nefna Kormákar, það er öðruvísi, sko. Kormákar er þannig að ég hefði bara unn að horfa á að spila. Þið spiluðu boltan sem ég er alltaf að biðið fyrir að spila. Yfirvegað er í öllum gjörðum, þetta var ekki jafnvel spilaði leikur á móti allir. Þetta var skemmtilegri fótbolti að horfa á móti Kormákar. Þið virkilega, ef þið spilið svona okkur með einasta leik, þá verðum við á leiðinni að fara að geta unnið Álftanes eða Kára, það er bara þannig. Þetta var gríðarlega vel spilaða leikur og það sýnir sig að það er ekki alltaf spurning persónlega getustig eða reynslu, heldur er andlega hliðin. Hún vann þarna. Menn voru yfirvegar tilbúinir að gera hlutina að gera og einfalt voru ekki með neina flókna hluti og hérna klálega mjög vel spilaða leikur, hann hefur náttúrulega nefna. En ellið er náttúrulega sætur á þýlitinu til að þið vitið náttúrulega alveg söguna með ellið að þeir eru búin að vinna okkur og það hefur alltaf verið þannig að mér hefur fundist við annarkort vera betri að þetta verið jafnt. Þetta var orðið aðeins þreytandi og mjög súrt að tapa mótið þeim í hérna bikarnum og dett út 2-1 og við skoraði þarna loka mínútinni þar sem við vorum töluvert betri og stjórnum í leiknum og vorum að spila yfir eða svipað og hérna Kormáksleikurinn. Virkilega gaman að horfa á hann á fótbolta. Þannig að hérna elliðaleikurinn 1-0, seinsta leikurinn. Verða einhverja breytingar fyrir næsta sumar? Já, ég gera klárlega ráð fyrir því og það kannski er út af því að hérna lið er nýtt eins og allir vita og hérna þar alvegandi er stanslaust verið að pússa og búa til einhvers konar grunnmyndun sem ég er alveg fullkomlega sátt með og við erum á góðri leið með að ná góðri holningu á hópnum en svona fyrstu skrefin
fyrsta tímabilið þá má gera ráð fyrir að þurfi að gera fleiri breytingar heldur en ella í framtíðinni. Hvaða þrjá leikmenn myndir þú taka með þér á heiði og hvers vegna? Ég sko, ef þetta einhverstað það sem að hérna er töluð portugalska, eiði, sko, það er ekki íslenska, það er alveg hreinu. Og þá myndi ég náttúrulega væntanlega taka með mig Kwame, þannig að hann er helvítið seigur og hann getur örugglega komið mér til bjargar ef það kæmi ykkur bátur þarna eða eitthvað. Það myndi enginn stoppaði að vera ykkur brjálaðar íslendingur öskar kontu hjálpið eða eitthvað, myndi ekki skilja hann, held ég væri eitthvað klikkaður. Það væri fínt að vera með Kwame. Síðan væri náttúrulega gott að vera með einhvern vatnsbera. Hver var oftast með brúsana? Maður er næstum hystur. Hver var það? Davíð Markmaður. Já, Davíð Markmaður. Hún bara hafa Davíð með, hann yrði flottur á eiginni. Og hver er þriðji? Hver er þriðji? Það góð spurning. Máttar einhvern brandarakall. Ég myndi bara taka þig með, þú eru flottur. Hún myndir halda því að þú veist, það mjög auðvelt að vera geðvikur á eiði. Þannig að maður þarf að hafa húmorn í lagi þess að þola biðina. Þannig að þú eru flottur þar. En ætli ég er ekki okkur geðvikur á sem, þegar þú eru búin að spóla sama brandarnum 100 sinnum. Eitthvað að lóta? Já, bara, mér langar virkilega að þakka ykkur strákar fyrir tímabilið. Þetta er búið að vera yndislegt. Þetta er sterkasti hópur andlega sem ég hef verið í kringum. Og það er bara að geislar af liðinu að geisla viljinn, viljastyrkurinn, sjarmurinn. Það er allir tilbúinir að gera allt, allir tilbúinir að því og setti, allir tilbúinir að taka brúsana, það eru allir tilbúinir að hjálpa öllum, það bjóða allir nýlega velkomna, það er ekki erfitt að koma inn í örninn sem nýlega, það er huglega eitt af því auðvitað sem getur gert, því það er alltaf tekið vel á móti þér, mér líður rosalega vel í kringum ykkur alla. Ég ætla bara að vona að við eigum eftir að byggja á þessu, ég hef enga trú á öðru og höldum áfram að brosa. Förum inn í næsta tímabil með góðaskapið og styðum hvort annan, hjálpum stað, náum góðum árangri. Bara takk kærlega fyrir mig, takk fyrir að leiða mér að kynast ykkur, takk fyrir að hluta liðinu. Takk fyrir mig, við sjáumst, skemmtið ykkur kvöld, verið sælir.